Hnub no yog hnub 12 ntawm peb qhov kev cai yoo mov rau xyoo 2023 ntawm no. Es hnub no peb yuav los mus tham txog nqe Vaj Lug Kub uas qhia kom peb tso siab rau Vajtswv. Peb yuav tsum tau tso siab rau Vajtswv. Thaum peb tso siab rau Vajtswv, ces peb lub siab yuav tsis muaj teeb meem. Tab sis thaum peb tsis tso siab rau Vajtswv lawm, ces peb lub siab yuav muaj teeb meem, peb yuav muaj kev nyuaj siab ntxhov siab, yuav muaj teeb meem rau hauv peb lub neej. Es thaum peb lub siab muaj kev ntxhov siab lawm, ces yuav muaj ntau yam tshwm sim rau hauv peb lub cev, rau peb txoj kev ua neej. Yog li ntawd, hnub no ces peb los saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 1, Tswv Yexus hais li no, kuv txhais hauv phau Askiv uas yog phau NIV los nws hais tias, tsis txhob cia nej lub siab muaj teeb meem, nej ntseeg Vajtswv thiab nej ntseeg kuv. Do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. Tswv Yexus kom peb tsis txhob nyuaj siab, tsis txhob cia peb lub siab muaj teeb meem. Thaum peb tsis tso siab rau Vajtswv ces yuav ua teeb meem rau hauv peb lub siab. Ces thaum peb lub siab muaj teeb meem lawm ces yuav ua teeb meem rau peb lub neej. Peb tej teeb meem uas nyob rau lub ntiaj teb no ces yog pib los ntawm lub siab los mus, mas txhob cia peb lub siab muaj teeb meem, Tswv Yexus hais li ntawd. Lub sij hawm twg yog lub sij hawm uas peb lub siab pib muaj teeb meem lawm? Yog koj muaj ob peb yam li no nyob rau hauv koj lub neej, ces txhais tau hais tias koj lub neej twb muaj teeb meem, koj lub siab twb muaj teeb meem lawm. Xws li thaum koj xav hais tias tsis muaj leej twg hlub kuv, kuv tus poj niam lossis kuv tus txiv nws tsis ua zoo rau kuv, nws tsis hlub kuv, nws tsis ncaj ncees rau kuv, lossis thaum koj xav tias kuv tej me nyuam tsis hlub kuv, tsis ua zoo rau kuv, thaum koj xav tias kuv tsis muaj nyiaj li lwm tus, thaum koj xav tias kuv txom nyem dua li lwm tus, thaum koj xav tias lwm tus tsis ncaj rau kuv, tsis ua ncaj tsis ua ncees rau kuv, thiab thaum koj xav tias kuv tsis txaus siab rau kuv lub neej, rau qhov yam kuv muaj tsis zoo npaum li yam uas lwm tus tau. Thaum koj muaj cov kev xav zoo li no nyob rau koj lub neej ces koj twb cia koj lub siab muaj teeb meem lawm. Ces thaum koj lub siab muaj teeb meem lawm mas dab Ntxwg Nyoog yuav los siv cov teeb meem uas nyob hauv koj lub siab no los hais kom koj caum nws qab. Dab Ntxwg Nyoog yuav hais tias caum kuv qab kuv mam li muab yam koj xav tau rau koj. Dab Ntxwg Nyoog los liam txim rau yus hais tias yeej yog tiag lawv yeej tsis hlub koj, yeej tsis muaj ib tug hlub koj, koj yog tus txom nyem tshaj plaws, koj yog tus nyuaj siab tshaj plaws. Ntiaj teb no tsis muaj ib tug txom nyem npaum li koj li lawm. Koj mas tsim nyog yog tus yuav tsum tau zoo tshaj li tej no, mas nws los dag ntau yam rau yus, ces nws mam li ntxias kom yus caum nws qab. Ces thaum nws caum yus qab mus txog qhov uas nws paub tias yus thim tsis tau lawm, ces nws muab yus kaw nyob ib leeg tsaus ntuj nti. Thaum yus nyob ib leeg tsaus ntuj nti lawm ces nws hais rau yus tias zoo li koj ces tuag zoo dua. Yauhas tshooj 10 nqe 10 Tswv Yexus yeej qhia tias yeeb ncuab los mas nws tsuas los nyiag los tua thiab los ua kom puas tsuaj xwb. Es Tswv Yexus los mas nws thiaj li yog tus uas muab txoj sia thiab muab lub neej nplua mias rau peb. Koj txhob caum dab, txhob ntseeg dab tej lus ib zaug li, txhob cia koj lub siab muaj teeb meem. Es thaum koj lub siab muaj teeb meem lawm ces yuav qhib kev rau dab Ntxwg Nyoog los tawm tsam koj. Twb yog li vim li ntawd Vajtswv thiaj kom peb yuav tsum hlub Vajtswv kom kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv thiab kawg dag kawg zog, es txhob cia peb lub siab qhib rau lwm yam uas kev nyuaj siab, kev txhawj, kev ntshai, kev chim siab, tu siab, tej yam li ntawd, nws yuav ua rau peb lub siab muaj teeb meem. Es dab Ntxwg Nyoog yuav siv tej uas peb muaj teeb meem ntawd los dag kom peb caum nws, es coj peb mus kaw rau qhov tsaus ntuj nti, thiab thaum kawg nws yuav hais tias koj tua koj tus kheej tuag zoo dua. No yog dab Ntxwg Nyoog tej teg num uas nws ua. Nws hais tias koj tuag mas yuav zoo dua, tab sis thaum koj tuag ces Vaj Lug Kub qhia tias koj mus rau hauv ntuj tawg xwb. Yog li ntawd, hnub peb los ntseeg Vajtswv, Vajtswv twb npaj ntuj ceeb tsheej tos peb lawm. Peb yeej tsis muaj leej twg kos tau daim duab uas zoo li ntuj ceeb tsheej ib zaug li. Neeg ntiaj teb yeej sim kos ntau daim duab kom zoo nkauj npaum li zoo tau, tab sis yeej tsis muaj leej twg kos tau daim duab uas zoo li ntuj ceeb tsheej rau peb. Vajtswv tsim, Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej mas nws tsim zoo tiag tiag li. Es nws xav kom peb txhua tug mus nyob, es hauv lub ntiaj teb no tsuas yog peb qhov chaw los ua qhua ib nyuag ntu xwb. Es peb tsis txhob tu siab, tsis txhob chim siab, tsis txhob txhawj, txhob ntshaw lub ntiaj teb ntawm no. Peb twb los txais yuav Tswv Yexus, peb twb los rau hauv nws lub teb chaws lawm. Es peb tos qhov yuav mus rau hauv nws lub nroog ceeb tsheej lawm xwb. Koj zoo nkaus li ib tug tib neeg uas yuav mus rau ib lub teb chaws, es koj twb tau daim passport mus rau lub teb chaws ntawd, es koj twb ya lub nyoob hoom mus rau lub teb chaws ntawd lawm, tsuas yog mus tsis tau txog xwb. Txhob tu siab rau yam koj tsis muaj, txhob tu siab rau yam koj muab tso tseg rau lub ntiaj teb no lawm. Vajtswv npaj txhua yam zoo txaus nkaus rau ntuj ceeb tsheej tos koj thiab tos kuv peb lawm. Es twb yog vim li no Yexus thaum nws yuav mus mas nws thiaj hais rau cov thwj tim thiab hais rau peb sawv daws hais tias kom peb tsis txhob txhawj, kom peb ntseeg Leej Txiv tej lus, ntseeg Vajtswv uas yog peb Leej Txiv thiab ntseeg nws. Yog nws hais kom peb ntseeg nws mas nws yeej paub hais tias muaj nej muaj ib txhia yuav tsis ntseeg, es yuav mus ntseeg dab Ntxwg Nyoog. Txawm yog cov thwj tim kiag los muaj ib txhia tseem twb tsis ntseeg thiab. Yudas Iskaliaus nws tseem tsis kam ntseeg thiab. Tswv Yexus muaj 12 tug thwj tim xwb los muaj ib nyuag tseem tsis kam ntseeg Tswv Yexus cov lus. Nws muab nyiaj txiag saib muaj nqis dua Tswv Yexus. Nws ntseeg yam uas nws pom ntawm nws lub qhov muag, es nws tsis kam npaj nws tus kheej yuav mus rau ntuj ceeb tsheej qhov chaw uas Tswv Yexus npaj tos lawm. Yog peb tsis ntseeg yam uas Tswv Yexus qhia, peb hais tias lwm yam muaj nqis dua, lwm yam tseem ceeb dua, ces peb yuav tsis kam npaj peb tus kheej mus saum ntuj ceeb tsheej. Hnub uas peb npaj rau lub ntiaj teb no lawm ces yuav muaj kev nyuaj siab ntau yam los raug rau peb. Peb lub siab yuav nyuaj rau tej kev noj kev haus, yuav nyuaj rau tej kev ua luag ua tsis ncaj tsis ncees rau yus, yuav nyuaj rau qhov uas yus muaj tsis txaus, yus txoj kev khwv, tej uas lwm tus tsis hlub yus, tej ntawd yuav ua rau yus nyuaj siab. Ces yus yuav los mus hais tias tsis muaj neeg hlub kuv, neeg ua tsis ncaj rau kuv, kuv muaj tsis txaus, kuv txom nyem. Yus rov qab los hais hem yus tus kheej ua rau kom yus lub siab no nws muaj teeb meem, es yuav qhib qhov rooj rau dab Ntxwg Nyoog los coj yus mus rau txoj kev txaug kev txhaum, mus rau txoj kev puas tsuaj. Mas hnub no Tswv Yexus hais kom peb zoo siab rau txhua yam peb muaj, txawm yog peb txom nyem tau zoo los peb yuav tsum ua Vajtswv tsaug, es dab Ntxwg Nyoog thiaj ntxeev ntxias tsis tau peb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj hnub no, kom nco ntsoov hais tias Vajtswv twb pub koj muaj txaus noj hnub no lawm, es txhob txhawj rau tag kis. Tag kis Vajtswv yeej yuav pub rau koj ib yam li thiab. Ntuj ceeb tsheej twb yog koj li lawm, es zoo siab. Niaj hnub ua Vajtswv tsaug, niaj hnub zoo siab tias yog yus tuag sai los yus lawv mus ntuj ceeb tsheej sai xwb, yog yus nyob ntev los yus nyob ua Vajtswv tig dig tig num xwb, Vajtswv yeej yuav pub kom yus muaj noj muaj haus. Peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej twb yug tej me nas me noog, nws yeej yuav yug peb. Es ruaj siab li ntawd, es cia li zoo siab, es thov Vajtswv txhawb koj lub zog rau hnub no, nrog Tswv Yexus taug kev los ntawm nws txoj lus uas hnub no nws hais rau koj thiab rau kuv peb sawv daws. Peb mam sib ntsib rau tag kis.